Ég tala þetta, Magnús, hvað ertu? Magnús Mótti. Ég þarf ekki að hafa Magnús til að segja það, en mér finnst leiðilegt að sjá að félögum hafa ekki talað við spilarana sína, að þið vitið að það er tværmaður, fatnaður á að vera réttur og það er rosa mikið af fólki sem er ekki réttlægt. Og þetta er fólk sem er búið að spila pílu í 10 ár. Þetta er ekki rétt. Og ekki segja að við glemt á, við settum þetta í dagskrána og við skulum reyna að hafa þetta betur næst. Eða bara á morgun, eða bara í dag. Ég er alveg við minn þetta, ég er alveg að gráta. Þetta er síðasta mótið mitt með Magnúsi, hann er að fara að kveðja okkur. Ég ætla að byrja bara að gefa hann gott klap, hann er búin að standa að síka líða þetta. Ég er búin að vera með mig í þessu allan tíman og þetta er bara, já, ég er alveg að gráta það. Byrjum við það. Alltaf heiti ég, einhver veit ekki, og hann Óskar í dag og Magnús líka. Ef það kom upp einhver vafamál, þá er stjórnin og við reynum að finna út af því hér. Ef við getum það ekki, þá verðum við fyrst að það eftir mót. Það er 23 lið og 9 félög. Og ég ætla sérstaklega að byrja á Dalvík, velkomin að koma til okkar. Frá Kópavogi velkomnar. Dagskrán er enn á skjánum, en allt í lagi, það er ekki það. Það er minnumins að... Það er áætluð dagskrá, við segjum upp að tímaplan. Já, við erum með tímaplan sem að við vitum öll að það verður aldrei eins. Þannig að þetta er en við erum líka að taka að byrja ferð fyrir að hýsa okkur, hvert okkur hleypinga. Svo vil ég finna nokkur atriði. Í flestum liðum eru fyrirliðar liðsstjórar. Og ég ætla að biðja liðsstjóra eða fyrirliðar að koma til mín ef það er eitthvað, ekki allt liðið. Ég er ekki frekar bara fyrirlega að vera liðsstjórar með. Þá er minna rask og þá er líka bara allir einhvern veginn á tánum. Já, ég ætla að finna ykkur líka að sjoppa þarna. Og þú veitum það að ég er ekki í sjoppunni. Það gerist oft á mótum eins og púsa, ég er bómat á frá pítsur og eitthvað. Ég er ekki í sjoppunni. Ég er mótstjóri og ég sýnir mótinu. Magnús líka. Sjoppunni verður í sjoppunni og Anna og Jón.
Jón, það ekki mjög. Já, svo það eru línar hérna sem allir að fylgja. Það sem Eyþór stendur, þessi Eyþór hérna, það nú stendur, þar endar barinn og nú við komin á keppnissvæði sem þýðir það að áfengi bannað. Og það bannað hlaupbúleik og hoppusopp og eitthvað eins og hefur gert þetta eitthvað. Ég veit ekki Þannig að vatnið á keppnistað og ég verður að koma flöskur á borðin, vatnsflöskur og ég ætla að leyfa ykkur að vera með krúsin ykkar. Ef ég hef áhyggjur að þetta annað í krúsunum, þá mun ég tala við ykkur. Já. Svo síðan á sæle, heyrnartól úr eyrum nema bakvísraði og úr og annar. Munar það líka og það vita að þetta allir sem hafa spilað bílaundiringur og reynum að hjálpa hinum að hér parkett og við þurfum hérna þurfa að afsúlega því. Hér ánsvæði að sjálfsögðu þurfum við auðvitað að bakka að sjálfsögðu en við skulum vera virðingarmyndsfélagarnir. Munna það? Alls ekki vera að lappa að það Halda því. Já, ég mætt, sorry. Annað, klósettið undirjúk. Og ég ætla að biðja ykkur að virðast svona bara tímaníkar, ekki vera að svíta hér og svo bara, já, ég þarf að pissa núna og það leikur eftir eina. Munum að nýta svolítið tímaníkar sem við hafið. Ég þarf ekki að segja ykkur að við vitið ykkar og hjálpum heiminn sem vitið ekki. Og berum virðingu til heiminn sem vitið ekki. Já, við ekki reykja alveg. Það bannað. Bannað að reykja af því að það kemur hérna upp og alveg bara næsta borði. Græni nappurinn. Græni nappurinn sem á milli kúla og að falla til hérna. Náttúrulega staðarflastur og svo tekið við á limón. Takk Anna. Ég má að segja bara örgóð hluti. Ég vil þakka fyrir að hafa starfað í stjórninni og fá að fylgja kynnast þessu fyrir samfélagi. Þessi þetta verið svona 2-3 ár sem ég er búin að vera hræðast í þessu. Það er ótrúlega að sjá vöxtinn og menntun sem er í gangi hjá þessum tímafélögum. Hérna erum við komin með rjóman af því fólki sem að lifir og hræðist í þessari pílu og það sem undir ykkur öllum komið að síðan ákveða hvað framhaldið á pílunum verður á Íslandi hér á næstu komandi árum. Ég hef alltaf kallað að Örnu IPS mömmuna, eins og það heyrið þá erum við duglega að gefa ykkur tilskipanir og fyrirmæli. En við erum líka búin að eiga mjög gott og farsælt starf hjá Arna. Og þess að langar mig að fá hana til þess að veita smá viðurkenningu af minni hálfu
smá þakklætisóp. Við erum búin að tala saman stanslaust. Ég er ekki með neitt. Ég ætla að græta hann í dag en á góðan máta. Gjörðu svo vel þarna bara fyrir einstaklega gott samstarf við mótstjórn þessi 2 ár. Ég á eftir að sakna þeim og ég á eftir að sakna ykkur allar. Þannig að gefið öllu gott samt. Þá skulum við vinda okkur í riðana. Það urðu smá spjaldabreitingar hérna hjá okkur, öllu eins og alltaf undir loski. En í kvennariðinni A eru Steinunn, Sandra, Þórunn og Sandra, Brynja og Nadia á spjaldi 8. Við ætlum að biðja Steinn og Söndru að koma við á þessum. Þetta rið D hjá konunum, Sunna Dóra, Gíta Lóvísa, Sara og Magnes. Hvað sá? 10 grönt hvað? Já, hérna. Rið D á spjaldi 14. Rið C hjá konunum, Árnís, Svana, Steinunn, María, Ingbjörg og Emilía, spjald 15. Og hjá síðasta rið hjá konunum, rið T, Kolbrún, Hrefna, Eygló, Ragnheiður, Klara og Harpa á spjaldi 16. Á að kallarnir í rið A það Tóni og Árni Ágúst, Phil og Atli, Friðjón og Ægir, Hatti og Markóri A-spjald 2. Við Tóna að taka það. Rið B hjá köttunum Matti, Sigurður, Arnar M. Dóttir, Einar M. Bjarki, Valdimir og Magnús á spjald 3. Við Manta að taka það. Riðið C, spjald 4, Alexander Pétur, Sigurður H. Jóhann, Jóhann F. og Gísli S, Ási og Kári. Það rið C, spjald 4. Rið D, spjald 7 sem Dadda minn, þetta spjald 7 sem tæknilega section 7. Siggi Tóms, Gunni Hó, Björn Steinar, Hörður, Friðrik, Guðvarður, Kristján og Gylfi. Og Sigga Tóm og Gunnar Hó til að við taka við þessu. Rið E, spjald 5. Gunnþór, Jón, Sævar, Gunnur M, Davíð, Viðar, Ingeborg og Július. Við Gunnþórum að taka við því. Við F, spjald 9, Alli E, Lukas, Stefán E, Steinar E, Alex M, Atli K, Freyr og Atli F. Það rið F á spjaldi 9. Ég hafa eftir hér. Riðið G, það er 5 liðarið, það er spjöld 10 og 11. Það er Arnar G, Jónóttur, Kalli, Eiríkur, Rúnar Hest, Sverrir Þór, Guðjón, Móttur, Friðrik og Jason. Við Arnar G að veita því vitinu hérna á 10 vellum. Og lokum riðið H á spjöldum 12 og 13. Það er Halli B, Kristján, Óskar J, Ágúst, Einar, Sigur F, Axel J, Þorvaldur, Vítor og Kristinn. Við Halli að veita því vitinu. Og við viljum biðja keppendur til þess að hlutir gangi sem spurðast fyrir sig að leikmenn gangi út riðlara megin. Þannig við segjum þetta að ganga í veg fyrir hvort annar. Annars segir við bara að gangi í bröndum við ákveð vaknir að halda ykkur hérna sem mest viðstand og gangi sem spurðast fyrir sig. Game on! Skrifar megin.
Okkur láta velja svo bara, ekki bara cointoss eða? Random. Random. Við erum bara klárir sko, það bara sagt. Ég heyri það. Ég held það. Já, svo leik bara líka mann. Já, heldurinn segði mig. Já, já, alveg þangað til þú nærði þessu. Það er okkur að skilja hvað það var langt. Það var skemmtilegt. Það er best að það er
Tvöfaldur fyrir risi. Nota toppinn, strákar. Já. Þetta má. Nei, ég bara... Já, já, bara... Alveg saman það. Det looks on the bottom. Nej. Det ger inte till varandra. Det ger inte till varandra. Nej. Þeir átt að byrja, sko. Hann skoraði 60. Mættur og lítur. Þetta var ekki til. Þeir voru vilja sér leikir.
Hvaða leið var þetta? Þetta nýja leið. Ég held að vera 10 og springt sko eða ekki. Það gott að skrifa. Já, ekki mál. Ég held að vera 10 svo. Ég held að svo hvað er það? Já. Náttúrulega glæsilegt, já. Þetta er skúti. Svo tökum hann að byrja náttúrulega. Alveg saman þó þið þekkið hörðu minn á bara alveg saman þó þið þekkið og mikið henni þá farið ekki nýju. Ég svo takk að þrjá svo íti á random og hún tekið sér anda nýju. Hann gefur mér nefistar okkar ekki þig. Hörðu Björn Steinar og hörðu byrja Bjössu byrja og það var Steggullur hver byrjar Haukur Þóru hver byrja? Það er Guðvarður hann byrja hérna Guðvarður, lappa svo hérna. Já, ég held það. Ok. Er það bara gaman?
10. Nei, ég átti bara ekki von á þessu. Tutto. Visto? Adesso verrà.
100. Continue. Continue. 60. Hey, but they need to get it on. Good to him. Continue. Good. Good to it. Thank you. Good to see.
42. Já, það líka grænt, sko. Þú grænt. Stífar æfingar fyrir. Við byrjum, nú byrjum við okkur. Það er 6 bara. Magnalega auðvelt í uppfyllinu og svo bara... Ég tók það bara hinn við þá, ég var sérkjent. Já, ég er líka random og segja til því að við erum verður. Nei, þeir áttu svo byrjum við.
Helvete vad detta är.
Steve.
Já.
71. Ja, det er vel det. I think I'll see here.
Ska vi börja? Ja, okej. Mer.
Shit.
mikið. Það má ekki gera topp og kóla. Topp og single. Já, það er lettar.
Annars er þið farið bara að stilla okkur það kringum okkur þessi líka ekki að vinna að 4-0 en það skulle vera Nei. Það er nú, það er... Honum bleið. Það er nú hérna fyrir jagarinn. Það er gott með okkur. Já, það er þetta lingo. Lingo fyrir jagarinn. Já, við erum hægt að draka það fyrir Ég má fá með 2 yfir helgina. Já, það er 2. Fólkmaðurinn er búinn að tala. Já, ég er máfengismæli. Já. Nei, það eru 2, það mótir ekki 1 álöfur. En ef við veitum Það má tala 2 annan dag. Já, svo má ég fyrir kistur að mátaka Ef það kvótar við 2. Það er bara þannig. Ég var náttúrulega að segja það. Ég er sjálfur að koma farið með sína. Nei. Þú var alveg, það var eitt leggur, það var 11, 9, það var leggur gull. Já, ég var líka 100. Ég veit hvað ég er að segja. Ég var að vinna á sín. Það er alltaf bara. Veitir það ekki? Já, það hefur ekki vinn, það ringti í. Já. Þú þarf að teka fyrir byrja, sko. Þú er svo óhætti líka. Það klára 1 núna. Samtlar er ekki taka bara heildina höfðmynda. Já, ég mánu. Það er einasti dagar. Þá er það bara
Þið eru fínir saman? Já. Þetta vildi það líka. Ekki meira sem við séum í dag. Græni. Ég er að reyna það. Já, þessi. Hvað er það í afturli? Það er að loka augun. Það er
Keren nih, keren nih. Eso sí,
Jag vet vad slog med.
Miklu típa. Þið random með þér? Já, þið vinna þessu. Hvernig byrjaði hjá okkur? Kristján. Hafsteinsson. Já, sælir undir fyrir þig.
eitthvað. Ég er einhvers staðar. Gera þetta að ruggla með eitthvað inn.
Ja,
Så fannst það náðulegt. Það er ekki grænt rautt. Tugum.
Það var ekki að reyna.
så. Great.
Good. Nei, 14 pluss 50, 64 mínus 73.
Nej, bare. Ja, det er det. Herligt. Nej, han färmar mig. Det är blir en röd. Nej, det. Det är hemskt nice. Det var Just på køden, kalder det. Det er godt, når jeg kan nu. Nej, tænk på. Vokset på sådan. Det er det.
Ég kann líka reykja. Buxurnar eru ekki nóg. Nei, ég var að kaupa þessa. Já, bara gegn. Þetta er ekki íþróttaskor. Nei, ekki. Jú, ég finn það. Það
Sleppa þetta. Takkaskónu sínu þannig að það mjög skrítið að ferma til takkaskónu. Þeir kostu þig. Þeir kostu Við erum bara í íþróttum. Ég kem bara að hafa í takkaskónu á morgun. Þú kemur bara í jakkafötunum. Það er einmitt í þessu.
líka þar ekki, en það var ekkert það. Ég er nú bara að hæfa þetta, ég er bara að skrifa. Ég veit ekki hvað ég er að skrifa. Það er ekki komið. Arda segði bara að það er okkur að stöða. Það er alltaf á þessu búinu. Ég pappaði ekki hér, þannig að ég myndi að skrifa hér. Já. Finnst það líklegast. Ég á 110. Það er ekki inn á því. Við það sem er ekki að spila spjöldanum eftir. Þegar æfingu á þeim spjöldanum sem við erum eftir á. Doppelafsluiting. Ég ekki skrifa þetta. Thank you.
Riddari á þetta spjölda, það ekki? Það var Kristján. Kristinn byrjar
Thank you. Ja, ik moet verder. Ekki 40? Ég missigna mig aftur í gæti átti 56. Sorry. Það er eftir.
Abschluss.
Ja. Wil je wel doen dan? Ja. Alexander Peter. Alexander Peter. Var ekki randolf? Er það ekki svo sem minnistarfi? Ég byrja að manna Arnar, kemur ég. Så gemmer han.
Jeg stanser opp. Men hvis de stanser opp til høyden. Jeg skal sætte dig på det. Jo. Stille mig. Vad kostar den?
Alles an det over. Zit die erover? Det er det, så gør det. Ja. Alles an det. Zit die bij het stop. Dus dan een wit, Vad skrev? Game on. Yeah.
Caterpillar.
Opna!
Mio Michael,
Nei, ég er bara fyrir sko, getur við bara kassa. Það var bara stík. Kasta bílum þetta? Nei, ég er að spila. Ég er að spila. Bara verið að leika með því. Ég lið ekki saman. Þú verður ekki náttúrulega splæðið í mót. Er það ekki Já. Ég var náttúrulega fæn. Já. Ég var ekki að segja það. Það er eiginlega einu sem ég var ekki. Já. Hvað er spila? Það er upp á ástúri. Það getur að það er ekki það er eins og þú segir að sliði sem gerir
Hver var svo læstur að loka við inni? Já, hún. Ég má alltaf þau.
Ja, ég veit það. Hvað skrifa það? Er ekki Randó? Ég er mætt. Ekki Randó? Jú, ég er bara... Ok. Aðeins hann byrjar. Ok, það er ekki byrjar. Er það ekki 16 frá... Já, taka þrjá. Ég er bara hálsum að setja það. Já. En þú að fyrir hér? Gangi ykkur vel. Þetta er best að sjö, það er vel. Best að sjö, já. Ok. Ekki bara leiðum að sjá. Ekkert mál svona. Leggur.
59.
48. Sterling. 96. Fina fyller.
¿Quién se espera?
Var det spelen av? Wow. Jag fick 26. Ja, 60. Ja, jag har ingen fråga att jag ska ha. Men shit. Aj.
Vænlegur. Já, þetta var búinn 16. Ok, gerðu það. Nei. Já, ok. Ég veit ekki hvað ég er. Já, 45, þá þetta er 6. Já, vantur að skutna þetta yfir. Þú þurfur á milljón eftir, sko. Já. Wat is 71 eftir? 3,20. Farið á til sýtum við. Það er ekki... Af hverju situr í? Er 86. Já, 16. Ef ég þarf reyna, sko. Hvað eftir? 68. Þetta er aðeins jólen. Úrlættir. Það var ekki aflengi. Ég vann. Spilum leik. Ég byrja. Ekki neitt legg. Það er við 2 að það. Og ríkt andan er á. Breytir. Byrja. Þú byrjar. Já, bara segja skilur, klifum þetta kast. Breytir inn í 28. Ertu nú að stressa þér? Hæ? Leða að svitna. Læta svitna í lemstig. Það er bara ítla með mig. Já. Þetta er samanlega. Hvernig það? Þetta valdi í húnarhaldið. Þú ert að svitna. Í kepp. Ég var ekkert að pæla ykkur. Það voru að leikja þess. Hæ? Það voru að klára leikja þess. Er ekki hættur það? Það er hvítið verð. Svo ég sem mig, sko. Ég veit ekki. Og hvað? Hvað veist þú, 28? Það er svo góða. Já, ég var hitt með. Ég var hitt með upp, sko. Og ný. Klára er ekki stoppa. Klára þetta. Ég er stressað. Klára er ekki stoppa. Hendur í búlega á hann, þetta er bara mjög. Já, veistu hvað? Ég var að tellja, sko. Ég var að tellja þetta, sko. 140 segir. Þetta var ógæst. Það er veit. Ég tar bara eftir, við verðum út og leggja þessa fötin, sko.
En hann fór í til ömmu, sko. Þú voru að vinna mig, þá sem þessi það er Lóri? Já, ég var að vinna mig tölvulega tveir. Hvað er það? Og það var líka þetta var lítið. Það er Já, hann er bæðið dagskvíð. Hann er að vinna Jóhann Fróða, þrísinn, aftur enn, þannig að það er hann. Ég var brjálaður, sko. Hvað? Alex skora myndi Þeir voru langt bestir, það er Ég geti séð það. Ég má það einu sinni. Ég er samanlega við sko. Það eru bara til, sko, það var ekki betur en það var bara saman eins. ekki bara einni leik. Hann skoraði og ég skutti. Já. Skutti eins og líka. Nei, það verður svo svo. Ég skoraði þetta. Góða, það er dráttið. Svo veit ekki að ég það var bara nei, þetta er svo vond, sko. Það er strax 140 eða svo. Þetta er rúslegt. Það er
Jag har också Þetta er rosalegt. Aftur að vera séns og aftur að vera.
Näistä on ainakin. Passa öisin. Syöt vai onko sekin? Se on bra. Ei päätä sen. Joo. Väljer ner. Men annars är det mer. Ja, avustelen. Yeah. Äkkiä ilman. Ja vähän varaa. Vet bara äkkiä sko. Jeg spurgte dig, du sagde ja. Jeg sko. Äkkiä. Nej. Ég var að vinna frá 8 til 5. Svo borðaði ég og fótboltaði til 7. Svo startaði ég en núna er ég en nú er bara komið í skólanum. Komið í skólanum bara hálf 2. Nei, bara ég meini til. Já, ég geri það eftir 10. Nei, Já, man kan ha även sitt för bäst. prófa. Ja, level av fina. Så jag säger, ja, det var bäst. Vai kommer alltid emot. Vilket bästa? Tro. Jag vet att bronna, kan ni åta? Ja, det är bästa.
Mér finnst svo gaman að skrifa. Þið eru bara góðar, ég segi bara áfram. Já, það er svona næstu. Eldmekring. Sjálfsög. Svo gengur við. Svo gengur við. Takk fyrir. Passa fyrst að meða. Ég er ekki búin að vera að passa mig svo vel, sko. Ég er að sjá um stíðvöggir. Við gefum við þessa umferð hérna, svo ég og Randum og svo það er 6. En þið bara að byrja? Nei, ég er ekki mig. Bara Svanar eitthvað. Já. Þú bara að byrja. Við tala um 6. Ready? Sorry, þetta er
Svenni, ekki láta þetta spyrjast út. Konraði sendur mér með þér í hverju einstu bjóð, en ég er með
tiene que el resto ahora, aunque espera de Greta. No se lo saben.
Klara.
da nächsten Winter ganz gut.
toch, scusa. Det är cool. Så klickar
bara random, þið ráðu þessu. Svo bara 6. Ekki 6. Svo byrjar. Gonna get one. Ja, ik weet even wat zijn en dan spreekt hij ook zo. Sverige. Good, good. Sverige rechts. 95. Hej.
16. Kom hier. A6. Þetta gerir 20. Fimmtán 22. November. Deus acha que os diretores. Denkiosa. Hundrað og 38. Hundrað og 4. Sextíu. Fjörutíu og 3. Açıyor.
45 marker. Síðasta stein, Finnur. Gott að Finnur. Komið. Já, þessi er komið. Já, ég ætla að fá
Sættu.
6, þannig að þú byrjaði. Er þetta ekki slétt það?
Hrundið síðast en á.
Du var fan i skolan då. Jag var så ännu. Kändes att du har alltid högt på detta. Ja.
Friday comment.
Ja. Ardís, ég ekki skrifa hann lengur, það er ekki. Nei, ég er ákvæmst skrifa. Takk. Ég er bara svo skemmtileg strákur þessi síðustu þrjá. Let's go.
Geggjaðu Siggi. Let's go. Let's go.
5. Já.
Sessió.
Já. Ég ætlaði að fá nótt og segja. Ég á að fá að fara. Og Matti líka. Það veit að það er líka að koma. Hvað er við besti? Aðra ramma inn þessar fyrir. Það má vera það sem er vikri að við mögum að reyna að hafa gaman. Þarna, við erum búin að hafa gaman í allt. Það standaði vel. Ég reyni. Það heitir bara martraðið ekki með. Það er best af 7. Ég er að velta með vatn. Viltu fá annan skór, Matti? Ég var að velta það 7. Herru, ég er að kjósa fyrirgefðu, áfram Þór og áfram Grindavík. Löstu svipir af velli. Hvað þið segja? Bara áfram fyrir. Random boys. Hann þá bara áfram fyrir. Það er Þór sem byrja. 6 spilur og Let's go, Matti.
Yes, throw the finger. Safe. I would get Fine.
Rúlla, Harður byrjar, rúlla. Rekk. Rekk, Matti, þú byrjar aftur. Út fyrir. Rautt, það er Harður. Yes.